Ia video jerangan net banking kuliachim aro YONO apps-rangko jakkalengachim. Basakobade an·ching YONO apps ba net banking-rangko jakkalna ba open ka·na gita man·jawa. Password-rangko change ka·china gita suggest ka·gen. Unode an·chingara maikai password-rangko change ka·emina an·chingni net banking-rangko jakkalna gita man·gen ba YONO apps-rangko open ka·na gita man·gen. Anga iani giminsa kan·dike video-ko tariatenga. Jedakode iako niachi na·simangna dakchakani ong·gen. Hai somaiko waste ka·gija an·ching joljol niangna. Da·ode an·ching phone screen-o saha. Uni gimin nang·ni phone-ko full on ka·bo, jedakode tingchenge nikjawa. Anga YONO apps-ko open ka·e mesokatgen. Anga iako pangnan jakkalrongenga. Indiba anga iako da·o open ka·na gita man·jawa. Ia na·simang nikenga, password change ka·na gita aganenga. Uni gimin an·ching ia onlinesbi.com-ko visit ka·e nina. Da·ode an·ching Chrome browser-ko open ka·gen. Iano an·ching onlinesbi.com-ko type ka·emina search ka·gen. Uni ja·man nang·na indake interface ong·gen. Personal banking-ko nikenga, iako login ka·na gita nanggen. Continue to login dakatgen. Uni ja·man nang·na indake interface ong·gen. Iano na·a je username aro password-ko jakkalenga, uko gapatemina captcha-ko gapateming login dakatbo. Uni ja·mande nang·na OTP sokbagenok. Ua OTP-ko na·a ino gapatemina submit dakatbo. Da·ode nang·na indake interface ong·genok. Da·ode na·a iano skanggipao nang·ni gitcham password-ko gapatbo. Uni ja·man ia gnigipao na·a gital password-ko dona sikenchim ong·ode gapatna gita man·gen. Aro iano gittamgipaoba ia gnigipao jekon gapatenga, uko na·a gapatemina submit dakatbo. Uni ja·mande nang·na "You have successful" ingipako mesokgenok. Da·ode na·a ong·aiaha. Nang·ni net banking password change ong·aha. Da·ode na·a jakkalna gita man·aigenok aroba YONO SBI-koba na·a jakkalna gita man·aigenok. Nikeming iasan da·alni video-de. Na·simangna dakchakbeani ong·genchim ong·ode na·simangba angna like, share, subscribe aro comment ka·e dakchakatpabo. Aro bell icon-ko sikdepe donjolatbo, jedakode na·simang gital gital notification-rangko man·sogen. Nikeming ia kan·dikgipa video-ko nisoanina na·simang sakantikon mitela. Sakantinan bye bye.